Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabil azim, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Sadaqallahul azim. Sininna tomatoa malebbiku maneng rangnge silessureng sellekku engkae hadir. Sitinaja sipaimeng ripatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sese raja kuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena koe topa akkamasena lao ri pada idi maneng natto pada engka sirapi i sipulu-pulu maddepu-depungeng. Tentunna assipulu-pulungetta pada engkaki purennui riona Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi nawerengngi asalamakeng ri lino, makkotoparo nawereng tokki asalamakeng ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Tenri allupai topaha makkiri salawa nennia mappassalama rikiringengngi massa lao ri ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nabi iya engkae simata mancaji akkacioreng lao ri pada idi maneng, mancaji taladan lao ri pada idi maneng. Mammagi-magi nasaba engkata makkacio lao ri Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mancajiwi saba nassabari nawedding nailolongeng asalamakengnge ri dua wanua, nailolongeng kebahagiaan, nyamekkininnawae ri lino, makkotoparo nyamekkininnawae ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Iyako tu mabbicara ri tujunna nyamekkininnawae, meloka jolo tanaiki, Bu. Ibu, pada melo maneng muki manyamekkininnawa? Alhamdulillah, kutupan lo manengmu. Aja naitanai bapak, pakmu, bapak melo manetto. Bahkan engka siddi elo-kelong, elo-kelong itu anak mudata. Biasa narampe anak mudata, iya makkada salai ko dega nyameng. Tau tuli melo manyamekkininnawa, makkeda nami masussa. Na iya memang naro sininna tau mata malebbiku tuli assimatai, yamminasai idi tau linoe, sarekkuammeng na tuli manyamekkininnawa. Iya. Tummajjama, ijama jama-jamatta dengan sepenuh hati, ujung-ujungnya atau tujuan akhirnya adalah untuk nyamekkininnawa. Iya. Tu beribadah, ujung-ujungnya untuk nyamekkininnawa. Iya. Iya sikira-kira menjadi tujuan akhir kita sarekkuammengngi tu manyameng-nyameng matti. Cuma sininna tau mata malebbiku, maderrimi tu engka silessureng selletta terjebak di istilah nyamekkininnawa iya. Iya. Dia terjebak. Iyami naseng manyameng tauwe yako mega waramparanna. Iya, iyami yaseng manyameng tauwe yako sugi. Iya, iyami yaseng manyameng tauwe yako matanrei pangka'na, engka jabatanna. Iyami yaseng manyameng tauwe yako cantik i bainena. Iya, biasa, itu menjadi standar-standar. Padahal belum tentu, Pak. Iya, belum tentu. Makkedaki yako manyameng, yako sogi tauwe, yako mega waramparanna tauwe, belum tentu, Pak. Iyatu tau ko mega waramparanna, Bu, mega waramparanna, Pak, de tu namega bawang kasi. Mega tu perjuanganna, mega tu passappana tu biasa ulang-ulang. Iya, Pak, ko mega waramparanna, tu maderri mega tu cicilanna. Iya, iya mega makko. Tania nyameng messeng iye. Makkutoparo yako matanre jabatanna te, Pak. Yako matanre jabatanna te, yako makessimi batena pigau'i jama-jamanna, pigau'i jabatanna, biasa tu kasi tuju jama-jamanna te, idi na jama-jama pribadita de natuju, yako pajaba makessingi. Biasa ladda tu kasi. Iya. Makkotoro paimeng. Iya. Yako macantik benena tae, Pak. Iya. Tasakkamme manyameng. Ko macantik tu benena tae, Pak, tania tu ja nyameng messeng. Iya. Melo pa tu pabbedda-bedda. Budi? Melo pa yalla skincare. Artinya apa? Mega pa ongkosokna. Jadi yabbu pa idi aronewe sikira-kira makkaresue. Lebbi-lebbi pa, Bu, yako magaretta itu lakkenna tauwe, Bu. Ko magaretta lakkenna tauwe, Bu, biasa makkeda tau, "Nyameng pa yanu maka garetta lakkenna. Nyameng pa yanu, tasakkamai manyameng." Iya tu ko magaretta lakkenna tauwe, Pak, de tu napaja tassela-sela bainena. De tu napaja tassela-sela bainena, Pak, magi na tassela-sela nasaba mega tau macinnai tae ko magarettai. Iya, ko magaretta na makessing toni sipa'na, mega tu tau macinnai. Jadi di satu sisi, ya ko detto na magaretta lakketta, Bu, parellu tokki tu sukkuru. Iya, ko detto na magaretta ladde. Iya, Pak, detto tu nasiaga tau macinnai. Iko magaretta lakkenna tau, mega tau cinnai itu. Iya, makanya ini semua dalam pandangan manusia, pandangan-pandangan manusia ini pandangan semu. Itu bukan kebahagiaan, tannianya makkininnawa yang sesungguhnya. Yako iye tala dasar sininna tau matoa malebbiku e, iye ta iyala dasar e sebagai nyameng kininnawa, sebagai kebahagiaan, biasa ladde ni tu mompo lasa, lasa makalallaingnge ko aleta. Iya. Biasa mompo lasa makalallaing ko aleta. Aga biasa mompo lasa makalallaing? Yang pertama adalah sifat iri hati. Iya. Iya, ko iya mi denre nalalandasa te nyamekkininnawe asugirengnge, pangka'e, jabatangnge, cantikna pasanganna te, garettana pasanganna te, nala standar kebahagiaan, biasa memunculkan sifat yang namanya iri hati. Nasaba iyaro yasengnge pappidalle waramparang, yasengnge agarettakeng, acantikeng, jabatan, de napada-pada maneng lengi te tau, Pak, Puang Allah Taala. Iya, de napada-pada maneng. Iya. Iya, ko iya yala standar sebagai nyamekkininnawa itu bisa menghasilkan sifat-sifat iri hati. Na iya tona natte Puang Allah Taala. Makkeda Puang Allah Taala, "Wala tatamannau ma faddalallahu bihi ba'dukum ala ba'din." Pada Puang Allah Taala, aja ji tasiri atiwi ri pallawangetta narekko engka natamba-tambai Puang Allah Taala cedde. Iya, nateng itu Puang Allah Taala boleh siri ati, Pak. Iya. Attengngi Puang Allah Taala bolai sifa siri atie. Na iya tona bahaya. Ya ko engka tu tau masiri atiki, luar biasa tu makkasolanna itu. Iya, tania tu patu itu kasolanganna, Pak. Iya, ya ko nasiri atiki tau, ya ko koki yase pekkui cara nabuangi. Iya. Ya ko maningka-ningkaki pekkui cara na agi-agi nagorangi sarekkuammengngi natabbussuki. Ya ko manasiri atiki tu tauwe. Iya. Na iya tona lasa siri atie, de gaga tau tanggungi alena leppa pole ri lasa siri atie. De gaga tau tanggungi alena. Na iya mo mabiasa pada-padatta mo tu. Iya. Tega yasa pada-padatta. Biasa pada-padatta guru, ya mo tu biasa sisiri atie. Iya, pada-padatta mabbali bola. Iya, pada-padatta, bahkan pada-padatta mabbere jama. Iya, ya mo tu biasa, de gaga tau tanggungi alena. Pada-padatta ustaz. Wedding matu. Makanya napagguruki agamata, yako meloki leppa pole iye lasa siri atie, bapak-bapak dan ibu sekalian, sebab ipahang makkeda de gaga tau tanggungi alena, engka pabburana yako meloki leppa. Aga pabburana? Yang pertama, iyanaritu tabacai megega sikkiri alhamdulillah. Iya moro pabburana kada alhamdulillah. Iya ko engka ri pallawangetta tamba-tambai cedde dalle'na pole ri Puang Allah Taala, tabaca alhamdulillah. Aja na gaga ada-ada yolona. Iye, Pak, ya ko engka situ ada-ada yolona we, iya siatu biasa pompo itu sipa siri atie. Melliwi oto bali bolae. Wih, karo nasa bali bolae je pura si melli oto baru e. Wah, iya, pura memang itu mappassu oto e wenni, tapi nacicil mi atu. Wih, aja na naimpau iyaro. Iya, Pak, ya ko tapau si ero makkeda, mompo tu lasa siri ati koro. Wih, engka nasa bali bolae. Dua tingka mi bolana wenni. Natambai si tingkana bolana mancaji tellu tingka. Wah, iya memang nabangun memang itu. Wita moje ro wenni silolona mappassu di bank. Wih, massui nasa di bankna. Wih, nisseng maneng mana, maga mana ko malai te di bank. Iya. Maga mana, ih, Aja na gaga ada. Iyanaro naseng denre ro, yako engka ri pallawangetta natamba-tambai Puang Allah Ta'ala, yako meloki leppa pole ri siri atie, akkada bawani alhamdulillah. De na gaga caui, Pak. Iya, menre dalle'na bali bolae, kada bani alhamdulillah. Aja na gaga pau-pau laing, kada anu tu najama anakna, makko memang tu, makko namporiki siri ati. Iyanaro sininna tau mata malebbiku, pabburana, maponco laddami, kada bawani alhamdulillah. Leppaki pole ri lasa siri ati. Alhamdulillah. Iya. Makanya itu sininna tau mata malebbiku, tapi iya siri ati sininna tau mata malebbiku di satu sisi, makkeda itu pasenna tau matoatta, iyako monroki talumae na de gaga tau masiri atiki, tasalai itu talumae. Iya. Artinya apa sininna tau mata malebbiku? Di satu sisi, iyako engka tau masiri atiki, parelluki waspada. Tetapi di sisi yang lain, parellu tokki sukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala. Magai nasiri atiki te nasaba engka kalebihan yappunnai de nappunnai tau laingnge. Iya. Iyanaro pasenna tau matoatta ro, iyako engka kampo yonro tassiddie kampo na de gaga tau masiri atiki siddi mo, tasalai tu kampong. Ih, taparessa-ressa lihat makkukku iya kua monroki yoko siattauni de gaga tau masiri atiki, ai, de gaga kemajuan tu. Iya, makanya sininna tau mata malebbiku, di satu sisi parelluki waspada, di sisi yang lain parellu tokki sukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala nasaba engka mo wedding nasiri atita ri aleta. Tetapi parellu ipahang, de to tu nakkasolang maneng yasengnge siri ati, engka siri ati makessing, bapak-bapak sekalian. Engka siri ati makessing. Tega contona, engka tau macca irita. Oh, acca paja irita yanu. Parellu matotu siri ati. Pekkoi carae siri ati tau maccae, barusahaki magguru to na wedding tu macca pada iyaro tau, arega liwengngi accana iyaro tau. Lasa siri ati makessing. Engka tau sogi irita. Iyako isiri atita makessing, tu makkareso to makessing, tu makkareso yabbutui, makkareso sarekkuammengngi megati waramparatta sogiratta pada-pada tau isiri ati. Iya, siri ati makessing matu iye. Iya. Jadi sininna tau mata malebbiku, engka matu tu siri ati makessing, tapi aja tola iyaro siri ati makkasolangnge. Nasaba magai, inaro denre narampe aya'na Puang Allah Ta'ala, "Wala tatamannau ma faddalallahu ba'd." Aja tasiriatiwi tauwe sehingga engkata masiri ati naweddikki solangi padatta rupa tau. Iya, nasaba iyako nakuasaini tu iblisi iye atitta, agi-agi carana sarekkuammengngi weddikki makkasolang lao ri padatta rupa tau. Jadi itu sininna tau mata malebbiku. Kemudian selanjutnya kita kembali tadi ke situ, nyameng kininnawa. Iya, jadi jangan harta, wanita yang cantik, laki-laki yang gagah, jabatan dan sebagainya dijadikan sebagai patron, dijadikan sebagai landasan bahwa seseorang itu bahagia, bukan. Iya, bukan itu semata-mata. Tetapi pekkoi pale pappagurunna agamata sininna tau mata malebbiku, sarekkuammengngi wedding nailolongeng iyaro kebahagiaan, ilolongeng iyaro nyameng kininnawa yang sesungguhnya. Pertama, napagguruki agamata sarekkuammengngi bolaiki yasengnge sipa qanaah. Iya, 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 qanaah, Bu, makessing tu. Kaga yaseng qanaah ko, Bu? Iyako de gaga, makessing tu yaleng aseng aga nanae, qanaah. Ko kana makkunrai yaleng yaseng Nur Qanaah. Talengngi makessing tu. Aga bettuanna yaseng qanaah? Iya yasengnge qanaah, iyanaritu sifat yang selalu merasa puas terhadap pemberian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Tuli genna ja isa di pabberena Puang Allah Ta'ala. Iya. Tuli puas nasedding tau iyako engka nikmat yang diberikan kepadanya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, tuli engka ero perasaangnge, perasaan puasse. Tetapi engka siddi sapana sininna tau mata malebbiku, naseng Puang Allah Ta'ala, makkedai Puang Allah Ta'ala, engka to je tu sipa'na tauwe, makalellai siddi. Tega iyaro sipa'na rupa tauwe ero makalellaingnge, inaro yaseng sipa jazua. Tega yaseng sipa jazua, tau tuli engka je maddareke. Pada Puang Allah Ta'ala engka naseng sipa'na tu rupa tauwe makalellaing yang menghalangi kita untuk bersifat qanaah adalah sifat jazua. Maddareke, berkeluh kesah. Wih. Mapallai dareke, magi ji tu mapalla ladde Puangnge. Macakke si maddareke si, we, cakke paga Puang. De nabosi maddareke si, Puang, maja de tapaturu bosi, kaji anu, pura pupu. De je ga bosi. Napaturu si bosi Puang Allah Ta'ala, Puang, maja natuli bosi. Wih, iyana sipa'na rupa tauwe naseng Puang Allah Ta'ala tuli maddareke. Sehingga sininna iya manenna pabberena Puang Allah Ta'ala nadereke maneng. Termasuk watakkalena nadereke maneng. Eh, Puang, magi kasi nangka talenga watakkale makko ponco'na. Eh, Puang, magi je kasi nangka talenga inge makko na degasi saja nonri kacamata. Wih, nadereke maneng. Eh, Puang, magi je nangka kasi talenga linro makko pada sisa lo na lapangengnge wi. Wih, tatarima bawanni. Tasukkuruki bawanni pabberena Puang Allah Ta'ala. Iya, aja na naidarekai iyaro. Iyako tuli idarekaiwi iya sininna tau-tau malebbiku, inilah yang menghindari, apa namanya, menghalangi kita mempunyai sifat yang namanya sifat qanaah. Iya. Nahalangiki mancaji orang yang merasa cukup. Iya. Termasuk idarekai maneng, eh, Puang, magi je nangka kasi mega waramparanna bali bola iya makko makkasiasi. Iya. Magi je nangka kasi Puang magaretta lakkenna yanu iya lakkekku makko tappane. Iya. Naderekai maneng, tatarima bawanni sininna tau-tau malebbiku. Itulah yang dimaksud dengan qanaah. Makanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang kaya itu sesungguhnya bukan orang yang banyak hartanya. Iya. Pada hakikatnya orang kaya itu bukan orang yang banyak hartanya, tetapi orang kaya adalah orang yang hatinya selalu merasa cukup. Iya. Atinna selalu merasa cukup. Itulah orang kaya yang sesungguhnya menurut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya sininna tau-tau malebbiku itu yang pertama, miliki sifat qanaah. Iya, selalu merasa puas atas segala nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diberikan kepada kita. Kemudian, aga pi sininna tau-tau malebbiku ri lalenna pappagurunna agamata, sarekkoammengngi wedding icapai iye nyamekkininnawae, kita senantiasa bersabar. Iya, punnaki sifat sabbara, Pak. Iya, sabbara. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "As-sabru salasatun." Iyaro yasengnge sabbara engka tu tellung rupa tingkatanna. Yang pertama naseng Nabitta, iyanaritu sabrun ala ta'ah. Sabar dalam taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Pak, iyatu ketaatan kepada Allah, atturu elo ri Puang Allah Ta'ala, parellu pasabbarakeng tu, Pak. Iya. Iya, ko de nasabbara tauwe, termasuk maringkalinga-lingae ceramah tu sabbara pa tu tena jaji. Iya. Ko de nasabbara tauwe, mo mattengngangi maccarama te maddetto. Iya, yarega, ko nissa si makkeda wenni Jumai. De na nalao masigi, Pak, nissa kada ka paccarama. Iya, sabbara pa. Termasuk malo lisuki lao ri masigi, tunaikan sholat lima waktu, sabbara pa tena jaji. Iya, iya, ko de nasabbara tauwe de nullei, Pak. Bukan mai, wekka lima sesso siwenni. Iya, depa namanassa tudangi, depa nassa jama-jamai, basti tau. Makanya sabbaraka pammulai, sabrun ala ta'ah. Kemudian yang kedua, naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, sabrun alal musibah. Sabar dalam menghadapi musibah. Iya tu parellu asabbaraka ko nakennaki masalah musibah. Iya, parelluki. Pada-padani musibah kematian. Iya, pura maneng itu nakenna matengeng keluargata, tau mareppeta, pura maneng nakenna sarakininnawa, aga naelora agamata sarekkuammengngi sabbaraki. Molo iya ko nakennaki lasa kininnawa, sarakininnawa. Sabbaraki moloiwi. Termasuk yakko nakennaki musibah, tenrisseng maseng engka bencana alam dan sebagainya, parellu maneng sabbarakangngi ro molai. Makkasolangi wae, makkasolangi angingnge, makkasolangi apie, asabbarakeng maneng molo iyaro. Iye, inatu nampai napagguruki agamata, iyako nakennaki musibah, iyaro ibaca makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tapala maneng ero, Bu. Kakamasi de napalai. Termasuk iyako malasa tauwe, Bu, ibaca to tu itu, makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Yang kaling kareba te malasa ibaca mato itu, maderri mi engka to salah paham, Pak. Makkeda, "Wi, maladde jero lasanna yanu ko rumah sakit Nenek Mallomo, ka inna lillahi wa inna ilaihi." Makkeda, "Depa je namate." Iye, malasa mopi. Iye, namo malasa te wedding to ibaca iye. Aga bettuanganna, Pak? Eloreng irisseng makkeda iyatu idi poleki ri Puang Allah Ta'ala, anrengnge topa tumamminasa pemeng lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyaro akkatana. Iya. Kemudian selanjutnya eloreng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, sabarun anil maksiyah. Sabar dalam mencegah hati ini, mencegah perilaku ini dalam berbuat maksiat. Iya, sabarun anil maksiyah. Iya, semua manusia, iya ko makessimi akkalenna te, Pak. makessing akkalenna, jiwanya, itu semua punya potensi untuk melakukan maksiat. Semua yang kita di sini, yang ke hadir okko iye, yako makessing akkalenna te, ada potensi untuk berbuat maksiat. Engkami tau, Pak, de nulle perrengi, engka to tau yulle perreng. Iye. Yako mabbicara kalasi tauwe, engka mana potensinna te kalasi. Yako mabbicara pabbellengi tauwe, engka mana potensinna te mabbelle. Iye. Tetapi engka tau mulle perrengi pigau iyaro jama-jamang aga de nasimaturu agamata, engka to tau de nulle perrengi. Makanya iyaro naelorang Nabitta sallallahu alaihi wasallam, sabar dalam menghadapi potensi kita untuk berbuat maksiat. Iye. Iyako meloki lolongi anyamekkininnawae ri lino, anrangnge topa anyamekkininnawae ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Tapasabbara iyaro atitta untuk kemudian tidak berperilaku maksiat. Iya, insya Allah. Ilolongeng nyamengeng. Kemudian sininna tau matoa malebbiku, pole ri pappagurunna agamata, aga pi sarekkuammengngi nailolongeng iyaro kebahagiaan dunia dan akhirat. Senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, tasukkuruki je pabberena Puang Allah Ta'ala. Engkaki tu okkoe, sininna tau matoa malebbiku, engka manengngi okko mangkalinga pengajiangnge, papole sampajang lima wattutta e. De tu natuang kabawang. Iya, de natuang kabawang tu. Iya, de nakkada sing salabing, tappa engka bangi mu bape. Iya, mega prosesna, Bu, mega prosesna, Pak. Iya. Maderri de nasa-nasana iyaro tau linoe, de narasapi iyaro tau linoe, makkada engka kaji okko pigau'i jama-jamanna Puang Allah Ta'ala, wi mega ladda pappenyameng nawereng Puang Allah Ta'ala. Mappammula mopa denre ro poleta bolata, mega ladda pappenyamenna Puang Allah Ta'ala ipake. Termasuk iya pappenyamenna Puang Allah Ta'ala matatta ipake makkita tu lettu okkoe. Ajeta ipake mallaleng tu lettu okkoe. Iye, mega ladda pappenyamenna Puang Allah Ta'ala iyana. Sininna tau matoa malebbiku parellu kita syukuri. Cuma makkedai gurutta Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, kadang gurutta, iya tu yasengnge syukur parellu tapahang engka tellung rupa. Iye, engka tellung rupa yasengnge syukur. Yang pertama naseng ri gurutta, asyukur bil qalbi. Iyaro naseng syukur dalam hati. Iye, engka tau syukuru, parellu, aga asenna? Syukuruki dalam hati, itu tingkatan pertama. Artinya apa sininna tau matoa malebbiku? Sininna pappenyamengnge, sininna kenikmatan yang Allah berikan kepada kita, itu disyukuri dalam hati kita, makkada iya manenna pole maneng ri Puang Allah Ta'ala. Jangan kita kufur nikmat. Iya, nasaba engka to tu biasa tau memang betul-betul kufur nikmat. Iya, engka pappenyameng wappunnai makkokkoe, engka waramparang wappunnai makkokkoe, nasaba maga iya mi magala makkareso, biasa engka toppa makkoro. Iya magala makkareso, iya mawatang makkareso, nangka nallupai Puang Allah Ta'ala tau mappakkoi. Makanya meskipun hanya di dalam hati, itu kita senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena nikmat yang begitu besar yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita. Kemudian yang kedua, makkedai ri gurutta Imam Al-Ghazali, syukur dalam lisan, asyukur bil lisan. Itu yang kedua, syukur dengan ucapan. Engka pappenyameng nawerengngi Puang Allah Ta'ala, akkadaki alhamdulillah. Ibu, pole lakketa makkareso, na mega dalle napoleng, akkadaki alhamdulillah. Yako cedde dalle napoleng, akkada tokki alhamdulillah. Iya. Madodong ko akkadaki cedde. Yako cedde dalle napoleng lakketta, akkada matokki alhamdulillah. Yako mabbene si peng bapakna. Inna. Jadi tanah padua aja. Sininna tau matoa malebbiku, jadi tetap bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan senantiasa mengucapkan alhamdulillah. Kemudian makkedai anre gurutta Imam Al-Ghazali, yang terakhir iyanaritu asyukru bil amal, syukur dalam perbuatan. Iya, iyana de gaga, iya ko denre iro makkeda alhamdulillah, nissa mana mo tau, Pak. Namo tau de nassempajang macca tu, Pak, alhamdulillah. Mah, gampang. Iya, iya mi marajjingnge syukur perbuatan, syukur dengan amal. Iya, tega bangsa nana, engka pappedale nawerengngi Puang Allah Ta'ala, tega bangsa ko meki syukuruki, iya, ya sidekka-dekka sesa. Iya, makkoro carana ko meki ya passu-passu sesa ri lalenna purui Puang Allah Ta'ala. Itu syukur perbuatan. Iya, cuma makkedami Puang Allah Ta'ala, engka to je tu sipa'na tauwe yaseng manu'ah, makalelle tu sipa'e. Tega iyaro sipa', Iya ku maperri itu millau doang ri Puang Allah Taala, "Eh, Puang, magi je maperri ladda ka Puangnge? Magi je nengka pakko ka Puangnge, sisanna yaleng asogireng, tania apa tu sekkena." Mega tau makkoro, iya ku maperri, wi, de napaja mangillau doang ri Puang Allah Taala. Iya, yalengngi asogireng. Wi, de na melo passu-passu, de na melo cuppe-cuppe, pole ri warang-parang kae ri Puang Allah Taala. Iya, makanya itu sininna tau-tau malebbiku, bersyukur. Iya, syukurukiwi. Engka warang-parang naoringi Puang Allah Taala, tasyukur-syukurukiwi, tassidekka-dekkangi sesa. Iya, makanja tu, Pak. Iya ko tassidekkang itu sesa, pole ri siaga egana waramparatta, detto je tu gaga ketentuan agamata kada siaga. Cedde gi mega togi, ha, pole ko meni niatta tu. Iya, makanya itu setiap kita bersedekah, sidekka memang ni je mancaji amala jariah. Iya, assidekkaki mancaji amala jariah. Iya, terutama ko masigitta, ko massidekkaki taniakan memang ni makkada meloka massidekka nasaba amala jariah. Tega yasengnge amala jariah, iyanaritu amala tuli mallari. Mo mateni okko, mo mateni, mallari mopi amala'na iyaro passidekkata. Ko masigi tu makessing ladde. Iya, cedde togi ha, mega togi ha, taniakangngi sarekkuammengngi mancajiwi amala jariah. Iya, iya meni tu matu tu de nappettu. Iya ko mateni tu ana appona ada, de nagaga tu potensita untuk lisu massempajang. De nagaga potensita untuk lisu massidekka. De nagaga potensita untuk lisu mappuasa. Iya meni amala jariah. Iya, amala jariah salah satunya amal jariah yang selalu. Iya, cuma kami tau biasa makkutana, Pak. Makkada, "Ustaz, pekkoni pale iyaro iya ko tu massidekka? Puraka je massidekka kessi okko masigi e, puraka massidekka semme, puraka massidekka batu, tapi engka to je ero kasi panitia masigi de napaja bongkara-bongkara masigi e." Apakah itu sumbangan saya yang dulu yang pernah dibongkar itu mancaji amala jariah mopi ga, yarega dega? Iya, mancaji yang biasa makkutana te makko. Iya, de napaja tu massumbang tapi panitia masigi de to napaja mabbongkara. Iya. Sininna tau matoa malebbiku, bah, insya Allah itu tetap menjadi amal jariah. Inaro denre upadangi sininna tau matoa malebbiku, iyaro yasengnge passidekka de nokko batue monro, de nokko kessie monro, de nokko semmengnge monro, tapi okko niae. Iya, makanya itu sejak pertama kali masjid ini dicetuskan, pertama kali ini dibangun, sampai hari ini semua yang pernah, apa namanya, berkontribusi dalam masjid kita ini tetap menjadi amal jariah. Iya ko iyaro niatna ro riolo mancaji amala jariah, kan tapakessingi niatta. Massidekki cedde mega togi ya, sarekkuammengngi mancaji amala jariah. Iya. Sininna tau matoa malebbiku maneng enrengnge sisalakku engkae hadir. Itu syukur perbuatan, pemikir massidekka. Termasuk sininna tau matoa malebbiku, iya ko tu mabbicara si syukur perbuatan, tinggal beberapa minggu lagi, engka situ Puang Allah Ta'ala werengngi sarana untuk beramal. Iya, sarana yang sangat baik, yaitu Idul Adha atau Idul Kurban. Termasuk tu makkarobae sininna tau matoa malebbiku, salah siddi to sarana dengngi Puang Allah Ta'ala untuk mappitangngi asukkuruketta ri Puang Allah Ta'ala. Makanya iya ko engka mo dalle nawerengngi Puang Allah Ta'ala megega masagena-gena, akkarobaki je. Detto na mega tu, Pak. Iya, de na mega makkokkoe. De bisa ko masigitta, banyak sekali itu sarana-sarana, engka ta 2 juta, engka 23, 22, 25. Iya. Mega mui accicilangnge oto. Iya, mega mui. Iya, maderri engka tau nulle maccicil oto, tapi de nulle makkaroba. Maccicil oto ta siula-siula ta 5 juta, makkaroba ta 2 juta sitau, de nullei. Wih. Jadi sininna tau-tau lebih itu tergantung daripada kesadaran kita. Iya, ditimbang-timbangi urusan dunia dengan urusan akhirat. Iya, akkarobang urusan akhirat. Iya, urusan akhirat ta. Makanya itu motivasi diri kita, sarekkuammengngi weddingngi papole karobae. Iya. Iya ko makkeda itu te karobang, iya mabbasa Ogina iya. Iya ko pabbasa Indonesia biasa makkeda te kurban. Itu berasal dari kata kurub, artinya dekat. Iya ko itambaini makkeda kurban, kita berusaha dekat Yang Maha Agung. Siapa Yang Maha Agung? Yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya makkarobaki itu iniakangngi untuk selalu dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Iyaro akkattata tu makkaroba sarekkuammengngi penne macaweki dekat taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan dengan niat yang lain. Iya. Makanya itu sininna tau-tau malebbiku, itu dua hal de nametta ipigau'i antara haji dengan ibadah kurban. Iya. Sininna tau-tau malebbiku maneng enrengnge sesallakku engkae hadir. Engka pappidalle nawerengngi Puang Allah Ta'ala, kalau kita mau syukuri, sikira-kira iro denre, Bu, Pak, tapapolei akkarobangnge sebagai bentuk rasa cinta kita, rasa taat kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iparentana tu Puang Allah Ta'ala, "Fasalli li rabbika wanhar." Patettongi sempajangnge, anrangnge tu papapolei karobae, akkarobako. Itu didahului dengan ayat, "Inna a'tainakal kautsar." Majeppuna tu Puang Allah Ta'ala puraki nawerettu deceng mega. Iye, mega deceng nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Makanya, "Fasalli li rabbika wanhar." Patettongi sempajangnge, anrangnge toba akkarobaki. Makanya, sininna tama-tama lebbiku, yang terakhir yang mau saya sampaikan, marilah kita bersama-sama ipakessingiwi assisumpungetta ri Puang Allah Ta'ala, taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadikan semua kenikmatan yang diberikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, baik itu kenikmatan harta, ipancajiwi iyaro waramparang engkae nawerengngi Puang Allah Ta'ala sebagai jalan untuk dekat taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipancajiwi iyaro pappedalle wija-wija iya engkae nawerengngi Puang Allah Ta'ala untuk selalu dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipancajiwi iyaro iya manenna pappenyameng engkae nawerengngi Puang Allah Ta'ala untuk senantiasa dekat taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kenikmatan yang sesungguhnya, kenikmatan yang paling besar adalah di saat kita bisa mempunyai kemampuan untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga dengan ini, iyaro ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala engkai simata meningkat, ipakabarui ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sikira-kira inaro kapang wala siparingerangeng bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian, tennapodoi engkai napabbarakka Puang Allah Ta'ala, iyako engka ada-adaku tappasala taddampengi marajaka, nasaba degaga wakkattai saliwenna deceng. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wallahu tawalla shalihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.